Akt drugi. Osoby. Grabiec, Chochlik, Goplana, Skierka, Alina, Balladyna, Filon, Pustelnik, Kirkor, Wdowa. Scena pierwsza. Las przy jeziorze Gople. Wschód słońca. Chochlik i grabiec w czerwone błoto trzęsawic uwalany i dobrze podpity. Nie pójdę krokiem dalej. Ale to już blisko do twojego domostwa. Moje czarne psisko, nie wierzę tobie, bo mnie błąkasz. Sadzasz w błocie i wykręcasz ogonem. Nie, mój czarny kocie, chciałem cię pogłaskać o ogień, wytrę znowu spać chcę. Zażyj tabaki. Grabiec trzymając się dębu. Patrz, dąb mnie uścisnął i nie dziw dąb, przyjaciel grabiny, mój dębie, wierz mi, że cię szanuję, co w sercu, to w gębie. Chodźmy dalej. Znalazłem dęba przyjaciela, choćbyś mi raj pokazał, gdzie Bóg wróble strzela, to nie porzucę dębu, co się cały chwieje i potrzebuje wsparcia. Patrz, biedaczek mdleje, tup się, tutaj z latarnią zgubiłem dębinę. A dąb uciekł, nie poznał mnie, obrosłem w trzcinę, siedząc w błotach noc całą. Chodźmy do karczmy. Na to masz ze mnie przyjaciela, na to jak na lato. Nie, to już nie przystoję, jeśli karczma dama kocha mnie, jak ja kocham, to nadejdzie sama. Głupstwo chodzić do dziewcząt. Skąd ty masz tabakę? Od pana Lucfera. Ty mi świecisz bakę, psie mój miły, poszukaj zająca, a strzelę. Czym? Gromem, cośmy z tobą, dobrzy przyjaciele. Przepraszam cię bardzo, żem cię zawiódł w błota. Siedzieliśmy w kałuży po uszy, jak cnota i kichali, kichali. Mój nos, nos zwać pana. Pamiętasz, co nam trzcina mówiła? Kochana, przyszła na pomoc. Trzcina ratowała budę. Ja zawsze obwiniałem trzcinę o budę. Grabiec kładzie się. Chodź dalej. Spać chcę. Lepiej wleź na dom. Na dębie siedzą gołębie, na stawku pływają kaczki. Jeżeliś przyjacielem, to zanieś do praczki moje spodnie. Co? Jak to? Chcesz spać bez szlafnicy? Nie chcesz? To idź do diabła, kocie czarownice. Dobrej nocy. Dobranoc, dobranoc, psie miły. Szedłem jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc. Zasypia. Co za głupie stworzenia ci ludzie. Śpił się cały w czerwonej, omazał się rudzie i śpi. Niech sobie teraz nadchodzi Goplana. Goplana wchodzi ze Skierką. Gdzie on? Ach, zasnął. Niech zorza różana pierwsze mu blaski na oblicze rzuci. Lecz niech się zorza na poły zasmuci, z płaczem rosy słońce tak przesłoni, aby łagodne powiek nie raziło. A ty, Chochliku, weźmij z hojnej dłoni twoją nagrodę. Chochlik, biorąc dar. Orzech świstun, zgniłą pełno tabaką, dzięki ci królowo. Przez 2 dni będę częstował Hiszpanką, chłopstwo pijane. Goplana do Skierki. Któraż jest kochanką Kirkora? Obie? O, szalona głowo! Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem. Poradź mi, co zrobię? Spuść się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej Iskierce. Więcej niż zazdrość. Cóż robiły w nocy? Alina, boskiej wzywając pomocy, usnęła cicho marząc o malinach. A balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałem za nią, śledząc tajemnicę nocnej przechadzki. Jako mgliste bary szła po murawach i drżąca i cicha. A płomyk świecy przez różowe szpary białych paluszków, jak z róży kielicha, błyskał i gasnął. To błyskał, to gasnął. Zbudził się ptaszek w osinach i zasnął. Tak cicho przeszła wietrznymi poloty. Tak cicho przeszła.
Ćmy wianeczek złoty zwinął się, leciał nad dziewicy głową. Stanęła? Słucham. Ona ciche słowo wmieszała w szmery listeczków osiny. Ktoś odpowiedział. Może balladyny dróżka? Nie, pani. Kto? Mamże powiedzieć? Goplana pokazując na śpiącego Grabka. On? Tak. Goplana do Chochlika. Chochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić. Ja bym kochankom przeszkodzi. Zamknij Chochlika, Skierko, w muszli żabiej i na jezioro puść, by kota w łodzi. O, pani, pani, lepiej ty mię zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Panie Chochło, o łódkę się starać. Chochlik, przekrzywiając się jak krnąbrne dziecko, odchodzi ze Skierką. Więc on ją widział. On ją widział nocą. Przekleństwo! Wczoraj widział ją w osinie. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co mi świeciły. Niech ten miesiąc ginie. Niechaj anielskiej drogi mleczne stopnie w proch się rozsypią. On był tam. Okropnie! Żeby ta dziewica jeno mi spojrzenie przedarła dzisiaj za brylanty światów. Jak go ukarać? Ach, ja się zamienię w błękitny powój i węzłami kwiatów na śmierć uścisnę. O nie, z tego wianka kochanek żywy wyjdzie, a kochanka rozpromieniona miłością omdleje. Jak go ukarać? Niechaj wyrośnie wszystek w płaczącą wierzbę, korą się odzieje. Niech się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutny przewinieniem spadł i płakał. Luby, gdy cię tak zobaczę, że będziesz płaczem, na płacz odpowiadał, to będę płakać. Ach, że wierzba płacze. Skierka wraca. Zamknięty w muszli po strumykach skacze i na jezioro wie jeszcze w powozie nieboszczki żaby. Wytnij rózgę w łozie. Skierka podaje Goplanie pręcik. Obudź się teraz, obudź się, kochany. Powiedz, dlaczego? Śpię, bo jestem pijany. Powiedz, dlaczego, jak miłośny słowik, piosenką wieczora? Podaj mi borowik i włóż pod głowę za poduszkę. A nie, to idź do stawu, rybo, koczkodanie. Więc poznaj władzę Goplany. Wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany i liśćmi płonczemi. Grabiec tonie w ziemię. Wierzba na tym miejscu wyrasta. Rośnij, wierzbo płacząca. Skarż się, gdy ptaszek trąca, gdy cię strumyk podrywa, kiedy wietrzyk rozniesie twe listki po lesie. Skierko! Przyszli słowika, niech tej wierzbie śpiewa słowa miłosne i niech ją nauczy kochać i płakać. Ale niech żaden dziób kruczy nie śmie nad nią smutnie krakać pieśni pogrzebu, bo ta wierzba nie umarła. O, jakże pięknie listki rozpostarła, jak się kłania kwiatom niebu. Wierzba rosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek. Niechaj teraz kochanek balladyny czeka, niechaj sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje dziewicy. Widzę dwie dziewczyny, niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają malin. Skryjmy się w gęstwiny. Goplana i Skierka kryją się, Alina wchodzi z dzbankiem na głowie. Ach, pełno malin, a jakie różowe! A na nich perły rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe, jak te maliny, fiołeczki świeże. Wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście wy były, fiołki moje, złotymi różami, wolę maliny. Mój miły, złoty wielki pan,
Mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli mój kochanek taki pełny malin dzban, niż zbożowy łan. Och, niż zbożowy łan. Alina odchodzi. Wchodzi balladyna z dzbankiem na głowie. Jak mało malin, jakie czerwone by krew, jak mało. W którą pójdę stronę? Nie wiem, a niebo jakie zapalone jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek, a ja śród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty? Ach, jaki śmiech w Aliny głosie, musi mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Bladyno, cóż ty robiłaś? Nic. To źle, Różyczko. Ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzież ci była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i z przyciętymi ustami? Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mię kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią, siostrą się zaprzęże jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek. A wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznasz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią, ty? Balladyna dobywa noża. Balladyna? Co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Siadają na murawie. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma kartę złotą, złote szaty. A jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie. Bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę. Och! Miła! Co tobie? Gdybym cię, siostro, zabiła. Co też ty mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała? Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro? Oddaj mi, bo... Bo i cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek czy wierzbowe liście? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem. Ja się ciebie boję. Balladyna zbliża się i bierze ją za rękę. Ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż, ha? Zabija Alinę. Puszczaj! Och, konam! Alina pada. Co moje ręce zrobiły? O!
Jezus Maryja. Kto to? Zawołał ktoś. Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija, kobieta, siostra, nie siostra. Krwi plama tu i tu i tu i tu. Balladyna pokazała. Balin dzbanek siostrę. Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. W las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, ja się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby Boga nie było. Odbiega w las. Goplana i Skierka wchodzą. Alina leży zabita. Ach, okropność! Ludzie tak sobie zażynają nożem? Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My, duchy, nie możemy znać owych ziółek, które rany leczą. A ona ciepła, może jeszcze żywa. Pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może, gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci. Ach, Skierko, mój drogi, sprowadź tu pustelnika. Skierka odbiega. Wycienie i głogi, jeszcze zabójczymi padnie na kolana. Bądźcie pod jej kolanami. Niech leci wiatrem ścigana, przerażona strumyka mruczącego łzami, jak siostry płaczem. Widzę tego pasterza, co się zwie tułaczem, wygnanym z kraju szczęścia. I po całym świecie szukał próżno kochanki. Dziś kocha się w kwiecie i w słońcu, i w gwiazdach, i w jutrzeńce. Niech ujrzy te ciało. Odchodzi w las. Wchodzi Filon, spostrzega ciało Aliny. Cóż to za bóstwo? Jak marmury blada. Nieżywa? Boże, a taka podobna do nieśmiertelnych bogiń. I nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żałobna. A moja dusza na marzenia tkliwa, łez dla niej nie ma? Samotność popsuła źródło łez moich. Jaka postać cudna. Jaka ona wczoraj musiała być czuła. Jak do niej wianek przypadał weselny. Jak mogła kochać. A dziś? Śmierć obłudna życie wydarła. A wdzięk pośmiertelny na moją zgubę nieżywej nadała. O mój aniele, ty śmierci kochanka. O, jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czarny dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny, a z alabastrowej piersi wytryska drugi taki strumień, piękniejszy barwą od krwi malinowej. Ach, twój zabójca od dwóch będzie strumień ścigany za te dwa strumienie krwawe. Nie, to zwierz leśny musiał zabić ciebie. Człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe leży żelazo. To człowiek. Ach, w niebie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Śpi, moja luba. Ciebie nie obudzi ten pocałunek. A mnie niech zabije. Filon całuje usta umarłej i podnosi nóż. Pustelnik nadbiega. Stój, stój, zabójca, on żelazo kryje do swoich piersi. Ojcze, patrzaj na nią, znalazłem przecie kochankę, nieżywą. Czyjeż to miecze takie kwiaty ranią? Któż te pustynie krwią czerwieni żywą? Czy to król popiel zawitał i plami białe lilije naszych lasów? Łzami krew tę obmyję. Wstydź się łez. Ach, ona umarła, patrzaj tu, tu, niebieski kwiatek, znak śmierci śród białego łona. Gwiazdeczka śmierci. Ty młody i czeski, podnieś umarłą i weź na ramiona. Ja ci pomogę dźwigać lekkie ciało. W celi mam ziółka. Ty duszę omdlałą krzepisz nadzieją. Ty podajesz ramię duszy nieszczęsnej, która już kładła się w mogiłę żalu. Pozwól, że ułamie gałązkę z wierzby, pod którą upadła kochanka moja, okropnie zabita. Tum ją zobaczył. Tu pokochał. Stracił. Wprzód nim pokochał. Ach, w przeszłości świta szczęście stracone. Jam się nie zbogacił, a skarb znalazłem.
Filon urywa gałązkę z wierzby. Nie trącaj, bo on pijany. Ta wierzba gada. W lesie są szatany. Ja się znałam z nimi. Nieraz mi do celi w okna stukają. W lesie są anieli, ale umarli. Chodź z twoim aniołem. Filon bierze na ramiona ciało Aliny i odchodzi z pustelnikiem. Goplana i Skierka wychodzą z gęstwin. Goplana wskazując na wierzbę. Przeklęci ludzie! Jakim oni czołem śmieli ułamać gałąź z tego drzewa? On musi cierpieć! Ach, coś się wylewa gorzkiego z rany. To zapewne woda z ziaren pszenicy ogniem wymęczona, którą ci ludzie piją. Łza stracona, ach, każdej łezki brylantowej szkoda, kiedy nie dla mnie płynie ze źrenicy. Jutro ty będziesz wolny, mój kochanku. Jutro wymawiać będziesz okrutnicy, że cię dręczyła z ranka do poranku. Ukryj się, Skierko, patrzaj. Balladyna zbłąkana w lesie tu nadchodzi. Sina, okropnie blada, z rozpuszczonym włosem ja twarz zakryję i pod wierzbą siądę. Będę mówiła do niej siostry głosem i obłąkaną gryźć będę, gryźć będę. Skierka odchodzi. Wiatr goni za mną i o siostrę pyta. Krzyczę, zabita, zabita, zabita. Drzewa wołają. Gdzie jest siostra twoja? Chciałam krew obmyć. Z błękitnego zdroja patrzyła twarz jej blada i milcząca. O, gdzie ja przyszła? To wierzba płacząca. Ta sama, gdzie ja? Siostra moja żywa? Siostro. Okropnym wołasz mię imieniem. Trup, trup, trup na mnie białą dłonią kiwa. Wszystkie mi włosy przesiąkły sumieniem i ciągną nazad, wstając z głowy. Ale nogi przykute. Czy ci smutne żale nie mówią, siostro, żeś ty źle zrobiła? I gdy siostra twoja żyła? Żyła? Mogłażbyś ty ją zabić po raz drugi? Zgubiłam mój nóż. Ach, nie dość długi nóż twój był, siostro? To nie moja wina. Siostro, lecz jeśli przebaczy Alina, jeśli zapomni i powie, siostrzyczko, miałam taki sen. Do chaty wieczorem, nim wyszłaś w ciemne osiny ze świeczką, przyjechał rycerz. Rycerz był upiorem. Upiór dwie siostry pokochał szalenie i obie wysyłał na malinę. Śniłam, że gdyśmy zaszły w głuche lasu cienie, siostra mnie nożem. Wtem się obudziłam. Chodźmy do wróżki, niech sen wytłumaczy. To sen. Ach, prawda, i mnie się wydaje, że to sen. Siostro. Ten sen nic nie znaczy. To sen. I tylko matka nas połaje, żeśmy się długo zabawiły w Boże. A rycerz? Zniknął. To sen. Być nie może. Co? Ha, okropnie. Rycerz jak sen zniknął? Ale ja żyję. Bogdaj, byś umarła. To sen. Ha, rozum już przywyknął do twojej śmierci. Skoro bym otarła krew z mojej ręki, byłabym szczęśliwa. Bądź nią, szatanie, twa siostra nieżywa. O wielki Boże, a ty co za widmo? Bańka z kryształu, którą wichry wydmą z błękitu fali i barwami kwiatu malują zorze. Ale bądź spokojną. Ja nie wyjawię tajemnicy światu. Zostawię ciebie przeznaczeniem spójną z ręką rycerza i ze zbrodni ręką. A ręka zbrodni dalej zaprowadzi. Usychaj wiecznie tajemnicy męką. Każda malina może ciebie zdradzi. Ta wierzba ciebie widziała, korą wyśpiewała. Lękaj się drzewa, lękaj się kwiatu. Każda lilia albo róża biała i na ślubie,
i po ślubie będzie plamami szkarłatu na wszystkich liściach czerwona. Idź, weź ten dzbanek, ja ciebie nie zgubię, ale natura zbrodnią pogwałcona mścić się będzie. Idź do chaty. Balladyna bierze z rąk goplany dzbanek Aliny i odchodzi milcząca. Odeszła i splamione krwią obmyte szaty, ale na czole plama zostanie czerwona. Nie ostrzegła mi. Próżno było ostrzegać. Ta plama nie zejdzie z czoła. Ja zaś idę po fali kryształowej biegać. Rzucę ten ciemny obraz zbrodni w jasne koła zwierciadlanego gopła. O blasku miesiąca wrócę słuchać, jak szumi ta wierzba płacząca. Goplana odchodzi. Scena druga. Ganek przed chatą wdowy ocieniony lipą. Wdowa i Kirkor siedzą na ławie. Nie widać córek. Wrócą, panie, wrócą jedna za drugą, jak dwie gąski białe, jedna za drugą. Ach, łzy mi się rzucą ze starych oczu, na Chrystusa chwałę, gdy je zobaczę. Któraż pierwszą będzie? Czy Balladyna? Pewnie Balladyna, wszak ona pierwsza w kościele i wszędzie pierwsza. Z organem piosenkę zaczyna. Alina także pierwsza. Więc Alina może powróci. Ha, może Alina. Bogu to wiedzieć. Czy wiesz, moja stara, że niespokojna o twoje dziewczęta? To i ja właśnie, jakaś niby mara w głowę mi wlazła. Choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę kiedy być nie było malin. A gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin, tak marzyłam wczora, nim sen przyleciał, gdyby też wśród bora nie było malin. Potem sama sobie mówiłam, głupiaś, wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziumek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać się, co ziomka, co malina, co siano, a słomka, a co są dziuple, a co pszczelne ule. Wam tylko złoto, złoto, zawsze złoto. Ach, nie wierz temu. Nieraz my z gryzotą trapieni w zamkach nie pędzimy liche. Po stokroć, matko, wolę twoje ciche i wiejskie życie. Miło nad tym ganku czekać wieśniaczej małżonki, jak lubo kołysze sercem ten powiew poranku. Ty taka dobra, choć masz szatę grubą. To mój świąteczny przecie ubiór, proszę, cycowa suknia, tylko w święto noszę takie ornaty. Wraca Balladyna. Gdzie? O, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina zamiast wylecieć, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś tu, mój panie, usłyszał w belkach szum i świergotanie jedna za drugą. Pyr, pyr lecą z gniazdek do tej dziewczynki i nad nią się kręcą niby chmureczka małych czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką. Dlaczegoż się nęcą ptaszki do młodszej córki? Któż to zgadnie? Idzie Balladyna, widzisz? Jak jej ładnie z tym czarnym dzbankiem na głowie. Balladyna wchodzi ze spuszczoną głową. Dziewico, oddaj mi dzbanek, ja ci zaś nawzajem daję pierścionek. Bierze dzbanek. Balladyna odwraca głowę. Kirkor kładzie na jej palec pierścionek. Brylanciki świecą. Oby nam życie było słodkim rajem. Idź do komnaty. Starym obyczajem niechaj ci warkocz zaplatają swatki, niechaj świeżymi przytykają kwiatki, a za godzinę drżącą uwieńczoną wezmę z rąk matki i będziesz mi żoną. Kareta czeka, po księdza pojadę. Och! Czegóż wzdychasz i coś niby blade usteczka ściskasz? Matko moja droga, nie wiem jak wyznać. Cóż, córeczko miła? Czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka?
Siła złego mam donieść. Co? Ach, nie dasz wiary, ale Alina. Ach, ta siostra młoda i tak kochana. Ach, jaka jej szkoda. Co, córko? Bo też psułaś ją bez miary. Twoja to wina, że dziś. Mów, bo skonam. Lękam się mówić. Może nie przekonam ślepej miłości, matki przywiązania. Lecz któż by pomyślał, że ta młoda łania ucieknie? Córko, Alina? Uciekła. Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła? Ach, przewidziałam dawno, że tak będzie. Jakiś obdarty młoko schodził wszędzie za tą dziewczyną. Szeptał jej do ucha. Napominałam, wiesz, jak ona słucha kazań od siostry. Idzie i dziś z nim uciekła. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła. Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Dobrze, bo nie będą płakać po tobie, bo matka ma smoczy płód zamiast serca. Można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzędą jak płód na kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Ot wiesz, że te oczy jak noże, o tak, wlepiłabym w łono jak noże. Tylko bez tej łzy, co mroczy. Może byś ty mnie widziała szaloną, ale co płakać? Nie, nie, nie. Mój Boże, i tak zasmucić. O, i tak zasmucić. Zasmucić matkę starą. O mój Boże, tak starą. Ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż? Ona wrócić może. Jak sama kiedy siądzie przy oświatce, nocą pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, gdyby też o matce nigdy nie pomyślała nigdy. Idą drużby. Słychać weselną muzykę. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim daj mi czoło, niech pocałuję. Cóż to, jakaś plama, jak krew czerwona? Krew? To od maliny. Może daj, zetrę? Matko, zetrę sama. Jeszcze jest. Teraz? Jeszcze, jak rubiny w twoim pierścionku pięknie sobie świeci. A teraz? Jeszcze jest, by na osieci listek czerwony. O, to okropnie. Daj mi tu czoło, a zetrę roztropnie. Może to ranka? Matko, nie dotykaj tej plamy. Czy cię boli? Nie, nie boli. Przyniosę wody spod owej topoli, gdzie piją wróble. Wdowa wychodzi. Plamko krwawa, znikaj! Koniec aktu drugiego.